repeat the song. I repeat the boy. Let's sing. Tšhaba sa modimo bana beso le lona dikgaitsadi ke a le dumedisa bana ba modimo lebitsong le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste ya go dumedisang e sa le ena wa maloba le maobane moruti solo go tswa phuthegong ya kereke ya Bantu Reformed Church of South Africa. Tumelle ke re nna le wena pele re ile go simolla kgotsa ke ka re theola mantswe a le hodimo e tlo nna le wena re kope modimo ka thapelo re kope thuso a re rapele re phagamisetsa mahlo a rona dithabeng mo thuso ya rona e tswang teng. Thuso ya rona e tswa kae? Thuso ya rona e tswa ho wena Jehova ya yentseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsotlhe tse re di bonang. Morena le modimo wa rona, ntate wa morena wa rona Jesu Kriste, re bua re tla mo pele ga bonamelo ba maoto a gago mo re nyatsang dibe tsa rona, mo re kopelang tshwarelo mo re ileng ra go sitela teng. Papa ya matla otlhe re santse ne re tlile go utlwa se lentswe la modimo le se buang le diphutego. Re kopa wena modimo ya matla otlhe ebe wena o tsayang karolo ka hare go tshebeletso ya letsatsi la kasheno. Papa ya matla otlhe re a dumela jalo ka moroki a re lentswe la hao ke le bone le letle le benyang ga le fifi le thibane lona e ba sedile khanya. Modimo ya matla otlhe lentswe la hao re santse ne re dumela mo go lona, lentswe la hao le a phedisa. Papa ya matla otlhe bua le rona re mametse ka Jesu ya tshwanang ke khalaletso le ka bosa khutleng. Amen. Bomme le bontate, barwetsana le batlhankana,
mo teng ga ke itse gore maemo go go fitlhela a ntse jwang ka gare go lelapa la gago, maemo go go fitlhela a ntse jang ka gare go bophelo ba gago. Ntumelele ke re lentswe la Modimo ga re le dumela re le amogela ka dipelo, lona le tla re phedisa. Beke ke ya boraro, kgwedi ke ya bontate, mo ke tlang ke tlo go folosa mantswe a le godimo. E tlo nna le wena re folose mantswe a le godimo mmogo, re re rise up, oh men of God. Modimo ya matla otlhe a re hlohonolofatse bona ga re ya re ile go thaola mantswe. Ntumelele ke re mantswe a rona re ya bona dibukeng tse pedi testamenteng e ntšha. Lentswe la pele le mo bukeng ya Baefeso chapter 5, yona re bala verse 25, re bale le verse 28. Baefeso chapter 5, yona re bala verse 25 le verse 28. Lentswe la rona la bobedi lona le mo bukeng ya pele ya Pitoro, re tseya chapter 3 mo re tlilong go bala verse 7. Yona ke buka 1 Peter chapter 3 verse 7 ke mo re tlilong go bala mo teng. Re tsaya temana ego e le nngwe eo fela. Ntumelele ke re ha o ya o itukisa nna le wena re ile go bala lentswe la Modimo. Utlwella molodi o. Motho wa Modimo, ha nna le wena re bone dibuka ka mo re ileng ra di tlhalosa ka teng. Buka ya mathomo yona e buisa ka mokgwa. Baefeso chapter 5 verse 25 e balega ka mokgwa. Lona banna ratang basadi ba lona jaaka Kriste le ena a ratile phutego a inela leso ka ntlha ya yona. Verse 28. Ke ka ntlha ya mo banna ba tshwanetseng go rata basadi ba bona jaaka ba rata mebele ya bona. Yo ratang mosadi wa gagwe wa ithata
lentswe la rona la bobedi. 1 Peter chapter 3 ke rile re tseya verse 7 fela mogo. 1 Peter chapter 3 verse 7 e balega ka mokgwa. Le lona banna a gang le bona ka tlhaloganyo ka mosadi a bopehile bokoa mme lo bane tlotlo ka ebile e le ba ba ruang bopelotlhomogi ka botshelo mmogo le lona gore merapelo ya lona e se ke ya kgoreletsega. Amen. Leo ke lentswe la Modimo e ka Modimo a ka tlhogonolofatsa mang le mang ya utlwang lentswe la Modimo a le dirisa. E tlo nna le wena re rapele re lebogele lentswe la Modimo ka mo ileng la balwa ka teng. A re rapele. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o matla ohle, papa ka lebitso le letle, lebitso la morena wa rona Jesu Kriste, re a o leboga Modimo ya matla ohle. Re santsene re kopane go utlwa lentswe la Modimo, re lebogela lentswe la hao ka mo le ileng la balwa ka teng. Tlhogonolofatsa momamedi ya mong le o mong Modimo ya matla ohle ya dumelang lentswe la gago papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Ke a rapela ke re a borona botswe mme ho kene boena papa ya matla ohle. Lentswe la gago a leke le dire ka rona ka hare ho maphelo a rona. Lentswe la gago a ebe lona le le re rutang le le re pholosang papa ka lebitso le le matla la mmoloki Jesu. Ke bua bophelo mo go mang le mang Modimo ya utlwa lentswe le a le dirisa papa ya matla otlhe. Ke a rapela le ba ba le mo moriting wa tebalo Modimo ya matla otlhe, le bona re a ba rapella ba tutubolle ditsebe tsa moya go utlwa se lentswe la Modimo le se buang le diputego papa ya matla otlhe. Re santsene re tlilo tlhalosa lentswe la gago jwale ka mmoledi wa lentswe la gago. Ke kopela matla a lehodimo, ke kopela moya o halalelang, ebe ona o tsamayang le nna ka hare go tshebeletso ena, ebe ona o nthutang le nna bonna botswe go age le go tsena bo wena ka hare go mantswe a gago. Lebitso ke le letle la mmoloki le mopholosi e le Jesu Kriste. Amen. Tšhaba sa Modimo bana beso le lona dikgaitsadi, mantswe a re ya theositseng ha ke tla ke tlilo go bua le lona ba le dumelang lentswe la Modimo. Mantswe mo re badileng teng jwale ka ha ke ile ka tlhalosa ke re kgwedi ke ya bontate fela ntumelle ke hore ke re mo nna le wena re badileng teng ba bua ka motho wa ntate, ba bue le ka motho wa mme, empa ntumelle ka sheko nna le wena re lebelle thata motho wa ntate ka mo nna le wena re itseng hore kgwedi ke ya bontate. Lentswe la pele le re le balang setlhogo sa teng sona se re go laela banna le basadi ba ba nyalaneng. Ha ke itse ntate wa me mo teng ha ke ya ke thaola mantswe a ke go fitlhela o le mo maemong a ntseng jwang wena le ba lelapa la gago, go fitlhela o le mo seemong se se feng se e leng hore maybe o tlhoka thuso ya lehodimo. Ntumelle ke re mo mantsweng a re ya badileng ditemana fela tse ke di tsereng ke tse di yang di lebane le motho wa ntate. Lentswe le re mo nna le wena re kopanang teng ba laela basadi le banna ba ba nyalaneng. Ke ka mo ba ileng ba tlhalosa hore mosadi o tshwanetse go ikokobetsa, a ikokobeletsa monna wa gage, empa mo letsatsing la kasheno ga se mo nna ke yang teng. Mantswe ke batlang ho dula mo hona ke mantswe a ke ileng ke a buisa verse 25
e re lona banna ratang basadi ba lona jaaka Kriste le yena a ratile phutego a inela leso. Ntumelle ke re se ke batlang nna le wena re bontshana ka sona mo temaneng e re e badileng. Wa bona ha ba etsa tshwantshano ba ho tshwantshana le Morena Jesu, mantswe ao ke batla gore wa kuke wa tseka tumelo. Lentswe lefe? Wena monna rata mosadi wa gago, wena monna rata molekane wa gago jaaka Kriste le ena a ratile phutego. Utlwalla ba go tshwantshana le tlhogo ya kereke, ba go tshwantshana le tau ya leloko la Juda, ba re jaaka Kriste a ratile phutego. Ntumelle ke re mo go nna le wena mantswe a bolela eng? Mo go nna le wena mantswe a fitlha jwang mo dikelellong le dipelo tsa rona? Ba re tshwantshana le mong wa bophelo, ba re tshwantshana le Jesu, ba re rata mosadi wa gago wena o le motho wa ntate. Go ne go ka seke ga etsagala phoso gore ba re tshwantshane le Morena Jesu. Go ne go ka seke ga etsagala phoso, lentswe la Modimo le a phela ha ba re tshwantshana le Morena Jesu. Ha nna le wena re tadiba gore Jesu roulu a e tladileng a e tlalla kereke ya gage e ne e le roulu e ntseng jwang. O ile a inela lefu ka lebaka la kereke, o ile a inela lefu gore motho a bane le bophelo, o ile a inela tse ngata tse e le gore nna le wena ka tšeko ebile re ya mo hodisa. Morena Jesu o ile a sotlwa, Morena Jesu o ile a tsamaya ka hare ho di-trial tse ngata, Morena Jesu o ile a khobotlwa le go roga ke batho, empa ena a inela lefu ka lebaka la phutego ya gage. Nna le wena ka tseno ba re tshwantshana le gore re tshwane le Morena Jesu ka hare ho malapa rona. Seo se bolela goreng? Le rona ha re iphitlhela e le gore magae a rona go a baba, re tlamehile gore re tshwane le Kriste. Seo se ra gore ha re iphitlhela e le gore ka hare ho magae a rona ga go monate, re tshwanetse re jare boima bo, re tlametse re nne teng ka hare ho malapa a rona ha e le gore re a tlhokagala. Ntumelle ke re ditemana tse pedi tse ke di tserentse di bua ka gore motho wa ntate o tshwantshanwa le Kriste. Ya bobedi temana e re badileng le yona e balega ka mokgwa, verse 28 ke ka ntlha ya moo banna ba tshwanetseng go rata basadi ba bona jaaka ba rata mebele ya bona. Ka seno nna le wena mo mantsweng a re kopana le dintho tse pedi tse e leng gore motho wa ntate o tshwantshaniwa ka tsona, tse e leng gore motho wa ntate o bontshwa gore o tshwantse o phele go ya ka dintho tse pedi tse. Lentswe la Modimo le re jwale ka ha wena o rata mmele wa gago, jwale ka wena o hlokometse mmele wa gago mo teng mo phelang. Ha mmele wa gago o kula o fa treatment, ha mmele wa gago o utlwa serame wa o apesa, ha mmele wa gago o ifitlhela e le gore o lebane le kotsi wa o protecta, ha mmele wa gago o iphitlhela e le gore o na le bothata bo borileng o tlo tshwenyegela gore mmele wa gago o tle o phele. Ba re rata
mosadi wa hao ka moo o ratang mmele wa hao ka teng. Dintho ke tse pedi tse nna le wena moso wa letsatsi le ba re tshwantshetsa ka tsona hore re rate basadi ba rona jaaka Kriste a ratile kereke. Re rate basadi ba rona jaaka le rona re rata mebele ya rona. Ke iphitlhela e le hore ha ke kopana le ditaba tse pedi tsena ke ipotsa mo wena o teng hore ke eng se ileng wa se etsa go bontsha hore o rata ba lelapa la gago. Ke eng se o ileng wa se etsa go bontsha hore ba tla o sireletsa ba lelapa la gago. Lentswe ke le reng? Morena Jesu o itshupile hangata, a etsa di-sacrifice tse ngata tse a di etseditseng rona, a etsa hore nna le wena ka tseno ha re motumisa re mmitsa le ka mabitso ka hare ho dikereke, ha re bua rare ha re mo rorisa nna le wena, ha re bua rare ke mopholosi. A ke tse re bua fela ra re ke mopholosi. Ba bang ba re is the provider. Ba bang ka ha ba bua ka Jesu, ba bang ba rona ba re ha le teng mathata hayo a se nna ke re nyalo ha re kopane nna le wena re rapela ke mantswe a rena re wa bua ka motho o ba re tshwantshanang ka yena. Ha ke se go nkutlwa go ke yang teng lentswe le re ha re kopane re bua re hodisa morena Jesu, re re ke yana mopholosi, re re ke yana tau ya leloko la Juda, re re ha a le teng difefo le ha di kaeta re di ka seke di a re tseya gobane o a re sireletsa ha re na le yena, matla re na le ona. Empa ka jeno ka hare ho mahae a rona mo ba re tshwantshana le yena, ana nna le wena re ka bitsa bapholosi ka hare ho mahae a rona, ana nna le wena re ka bitsa the providers ka hare ho mahae a rona, ana nna le wena re ka re ha re le teng mathata a teng ka hare ho lelapa, nna le wena ha re le ka hare ho mahae a rona, ha ke tsere re tshwantshana le yena. Lentswe ke le reng? Jaaka Kriste, kana jaaka e ra gore tshwantshano, jaaka Kriste re tshwantshana le yena, nna le wena mo re leng teng mahaeng a rona re tlisa tshireletso. Ha nke re re ha Jesu a le teng maphelong a rona ha re hloke sepe, ha Jesu a le teng tsotlhe tseo di re sitang ka yena re a hlola. Na le wena ha o le teng ka hare ho lelapa la gago, ba lelapa la gago ga ba hloke sepe, ba hlola na? Empa mantswe a magolo ke ya go rata. He ba re rata ha ke ne ke golane ba re modimo ke lerato, ko gore ha o rata molekane wa gago o phetahatsa se lentswe le se bolelang. Dumela ke re mo ke batlang go isa teng ke gore nako nngwe rona re nyaka go nna against lentswe la modimo, rona ka gare go mahae a rona mo lentswe la modimo le rileng rona re rate, ha re rate re nyaka go ratiwa. Lentswe la modimo ha le re yalo, la re wena rata ba lelapa la gago, rata molekane wa gago. Yaanong o fitlhele rona re re o itse nna ka mokgwa mosadi a ka etsang sona hanthate. Lentswe la modimo ha le re yalo mo go motho wa mme, le re a ikokobeletse wena sa hao ko gore o mo rate. Ha ke tsore ka bua a ikokobeletse wena. Yaanong mo bontateng ba bangwe ba iphitlhela e le gore ga basadi ba ikokobeletsa bona ba bona ba sa ratiwe, ba bona balekane ba bona ka tla re ha se bona. O nyaka gore
nna go ratang lentswe la modimo ga le tlhoke gore wena o ratiwe wena o tlhokang go rata molekane wa gago gore o kgone go fiwa tlotlo le tlhompho e lelapa la gago le tshwanetse le go fela nako nngwe re batla dilo di nne ka mo rona re batang ka teng e seng ka mo lentswe la modimo le re eletsang gore re etse ka teng ha ba lelapa la gago o ka ba fa mofutho wa lerato ha re bua ka lerato le ile ra le bona mo go Kriste re bua ka eng ha o rata molekane wa gago o tlile go mo pholosa mo mathateng a otlhe a iphitlhelang a le mo gona o tlile go mo ruta mo tseleng tsotlhe tse tshwanelegileng tse e le gore monna wa modimo ya tshabang modimo o ruta ba lelapa la gae ka teng o tlile go etsa gore tsotlhe tse e leng gore di a le sitisa wena ka maatla le thata e modimo a go rutang go ya ka lentswe la gagwe o sireletse molekane le ba lelapa la gago go rata motho ga se go mo gobella ke bua ka gore o mo abuse go rata motho ga se gore o sotle motho go rata motho ga se gore o lwane le motho go rata motho ke ntho tse ngata tse re ileng di a di bona mo go Keresete ha o batla go tlhalogana se lerato e leng sona lebelela morena Jesu bophelo bo Jesu a ileng a inela lefu ka lebaka la rona ha nke wa tadima seo o le motho wa ntate wa batla go itse gore roulo tshwantse o yetse ka gare go lelapa la gago e tshwantse e nne roulo e feng o ka kgona gore o pholose ba ntlo ya gago o ka kgona gore o ba rute le go ba sireletsa mo temaneng ya bobedi mo nna ke batlang gore le yona ke go tlhalosetse yona ke eng ke gore jwale ka ga wena o ithata o rata le mmele wa gago verse e re ba rate ka mo re ratang mebele ya rona ha e le gore motho a ka tla ka thipa a batla o tibisa o ilo tshaba benye ka lebaka la gore o tshaba o tlhabiwa o tshaba botlhoko o ilo palahela bophelo ba gago seo se ra gore o boloka mmele wa gago o sireletsa mmele wa gago ga mmele wa gago o kula ba bang ba rona re mathela ka gare go di-doctor go ile go batla thuso ka lebaka la gore re batla go bona nama ya rona e fumane maatla a matšha seo se ra gore ke go ithata gogo ka lebaka la gore o boloka mmele wa gago bebedere molekane wa gago le wena ga nke wa morata ka mo o rata mmele wa gago o tlo netefatsa gore le yena wa sireletsega mo go tsotlhe tse di ka mo gobatsang o tlo netefatsa gore wa sireletsega mo go tsotlhe tseo di mo etsang bokoa o tlo netefatsa gore wa sireletsega ka gare go dirame o tlo netefalatsa gore wa sireletsega le ka gare go difefo tsotlhe tse o tlabe di lebana le yena jalo ka ga le wena o tlabe o protecta mmele wa gago ga ke tsone ke utlwa ke mang bontate mo le leng teng lentswe le ya re go ekga gore re rate basadi ba rona re rate ba malapa a rona ke batla gore re etse mothedithero o ke maikarabelo a rona gore re rate malapa a rona maemo a ka e ba jwang kapa jwang ke maikarabelo a rona gobane lenyalo ga se la rona lenyalo le tlhodile ke modimo lenyalo le mo go modimo re tlamehile gore ga re pallwa re boele ko go mong wa bophelo jale ka ga e le ena motlhodi wa lenyalo ditlhalogano tsa rona le dikakanyo tsa rona ke yona ileng ya re faposa go lebala se se bopilweng ke modimo yena ba rate jwale ka Keresete ba rate jwale ka mebele ya lona ke maikarabelo a gago ntate go lemoga gore o rata molekane wa gago mme yena o tla go ikokobeletsa ke tsore ke utlwa ke mang lona bontate mo leleng teng maemo a ka e ba jwang kapa jwang nna le wena ga re itadima e le gore re lebeletse lefatshe le re phelang mo go lona re itadima e le gore re lebeletse environment e re leng mo go yona re bua ka dintho tse ngata tse e leng gore tse dintsa tsona
ke tse di khupisang motho wa ntate. Ba bang ba rona re iphitlhela e le gore ka gare go magae ya rona re iphitlhela re na le di-protection order tse e leng gore di a re kgoreletsa rona le bantwi tsa rona. Re iphitlhela e le gore ba bang ba rona ka gare go magae a rona ga go sa le monate, le bana ga ba sa na tlhompho mo go rona. Re iphitlhela e le gore mang le mang o iketsetsa ka mokgwa a ratang, gobane diphatlha ke tse ngata tse di ileng di a etsagala mo maphelong a rona. Motho wa ntate le gare wa bua ga a sa na polelo, empa se ke go gwetlhang mo go sona kere a re boeleng mo dithutong, re seke ra nyatsa ebile re seke ra fela pelo. Rona sa rona go gore re etse thato ya modimo. Modimo wo kwa le godimo wa bona, modimo wo kwa le godimo o tla re sireletsa. Potso ke gore na wa dumela na gore lenyalo le kgotsa molekani o kgotsa tsotlhe o di filwe ke modimo. Ha re di filwe ke modimo, re tlhoka gore mo re sitwang teng, mo re bonang gore ra tlholega, re llele lehodimo, re bitse lehodimo, e be lona le re fang tshedimosetso ka gare go magae ya rona. Bala lentswe la gae lona la re ruta re rona re be dikai ka gare go magae mo monna le wena re balang teng. Lentswe la bobedi le tlhalosa ka mopostolo Paulos mo a buang mo bukeng ya Peter. O bolela mo setlhogong sa teng le tlhalosa gore ke ditshwanelo tsa banna le basadi, ka mokgwa banna le basadi ba kore mantswe a mabedi a le ka kwa le re banna le basadi ba banyalana, ka mo le re badileng lona le re ditshwanelo tsa basadi le banna ka mo ba tshwantseng ba phedisane ka teng. Ke tsere fela verse 7 mo e leng gore le yona e ya straight e tota motho wa ntate mo ke ratang teng, e reng agang le bona balekane ba lona, le age le bona. Utlwala responsibility nna mo go wena ba re ka tlhalogano, kore ka tlhalogano bebele se nne re nyalo re kore ka tlhalogano ba file wena maikarabelo ago, gobane bebele mo e re badileng e re mosadi go na le mo a nnang bokoa mo teng. Yaanong ka mantswe a mang ba raya gore wena o tlamehile gore o mo rute, e re o mo rute fela ka tlhompho e seng ka go mo nyatsa le go mo sotla. E re gona mo verse re badileng ya 7 e re agang le bona ka tlhaloganyo le ka tlotlo. E re yalo bebele ka tlhalogano le ka tlotlo, tlhoka gore re ba tlhompe ka ha e le gore lentswe le re ba bopehile bokoa. Empa verse e ke tsere ka mabaka a masolo e re gore wena le ena merapelo ya lona e seke ya kgoreletsa ke sepe. Ha go le monate ka funtlong lelapa le o iphitlhela e le gore le rorisa le go rapela modimo, dithapelo tsa lona ka gare go lelapa di sa kgoreletse ke sepe. Modimo wa khotso wa fologa a sireletsa lelapa la lona, modimo wa khotso wa fologa a bana le lona ka gare go lelapa. So se ra gore nna le wena kae le kae mo re le teng re tlhoka gore re sireletse malapa a rona ka tlhalogano tse modimo a re fileng gore ke rona ditlhogo ka gare go magae a rona. Ga re ditlhogo tse e leng gore di tlatla di abusa, ditlhogo tse di fileng tlhalogano ya gore di laole malapa a tsona, a gore di rute bana ba bona, tsa gore di sireletse ba le ntlo ya bona. Maikarabelo a gago ntate ke gore o boloke ba lelapa la gago, ke gore o sireletse ba lelapa la gago, gore le ge ntate a se teng ba bone mopholosi a se teng ka gare go lelapa. Ge ntate a se teng ba kgone o bua ba re ga re kgone go etsa sepe kae le kae ga re kgone ka lebaka la gore ntate wa tlhokagala ka gare go lelapa.
a nna le wena mo re teng re be dikao tse tshwanelang gore le ba ba sa itseng Modimo ka rona ba kgone gore ba bone mogao le lereko la Modimo ka mo le lentswe la Modimo le re rutang jwale ka batho ba gage. Ke a dumela le kasheno gore mo teng hanke wena wa dumela lentswe la Modimo go sebetsa ka wena ke number 1. Lentswe la Modimo go theoga le tsena ka hare go lelapa la gago. Lentswe la Modimo le go ruta le go protecta ka hare go family ya gago. Wena le molekane wa gago le ka phedisana monate. Re ka se ra iphitlhela re na le dintsho tse ngata tseo re bonang ba re banna ba bolaile basadi ba bona. Re ka se fitlhele re na le di abuse tse ngata tseo re reng basadi le bana ba abuswa ke bontate. Ha re ka sala lentswe la Modimo morago le wena motho wa mme mo teng o seke wa berekisa maemo a lefatshe lena go tlhakatlhakana lelapa la gago. O seke wa batla go berekisa maemo a mo re tshelang le teng le bankane ba rona ra nyaka go senya malapa a rona. E tlo o nne mosadi ya boifang ya tshaba Modimo. O thuse molekane wa gago ka mo lentswe le re o ikokobeletse yena. O mo thuse le nne mo tshireletsong ya Modimo le go batla sefatlhego sa Modimo le go yetsa tsotlhe go ya ka mo lentswe la Modimo le re kaelang. Ka gare go setšhaba sa rona re ka iphitlhela re na le malapa a bolokegileng ka gare go dikereke tsa rona. Re ka iphitlhela re na le batho ba mewa e phutulogileng ka gare go setšhaba mo re tshelang teng. Re ka iphitlhela e le gore ga gona moya wa boipusolosetso ka lebaka la gore re ile ra boloka melao ya Modimo, re ile ra tlhokomela ditaelo tsa Modimo. Modimo wa kgotso a mpolokele wena le banku ya gago gore o boloke ditaba tsa Modimo. E ka Modimo mo teng tate a ka o fa maatla. Number 1, wa itse gore o tshwantshana le tlhogo ya kereke. Wa itse gore o tshwantshana le mmele wa gago. Ha e le gore o boifa morena Jesu o tla yetsa go ya ka mo lentswe la Modimo le etsang ka teng. Ha e le gore o rata mmele wa gago o tla yetsa go ya ka mo lentswe la Modimo le bolelang ka teng. Empa ha o sa rate morena Jesu o tla yetsa tsa lefifi ka boeletsi. Ha e le gore ga o rate morena Jesu o tla yetsa tsa lefifi tse di leng kgatlhanong le ka mo lentswe la Modimo le re rutang ka teng. Ha e le gore number 2, ha e le gore ga o rate mmele wa gago self-hate, ha e le gore ga o ithate o batla ga o na taba le wena le gona go lokile o tla tlogelela lelapa la gago le thubega. O tla tlogelela lelapa la gago o sena taba le lona because of ga o na taba le wena. Empa ke rapela Modimo wa kgotso gore a go rute, a go sireletse, a o fe maatla, a o fele botlhale ba go ruta ba lelapa la gago le go le sireletsa mo dinthong tsotlhe tse lokileng tse tshwanelang. Jwale ka monna wa Modimo a boifa Modimo, Modimo wa kgotso a mpolokele wena, a tlhollofatse le mantswe a boletseng ka bonnyane le bofokodi wa kwale mo dipelong tsa rona ka enke ya lerato. Ke re rise up, oh men of God. Amen. E tlo nna le wena re rapele re lebogele mantswe a re rapele. Modimo ya matla ohle, ntate wa morena wa rona Jesu Kristo, re ile ra hlalosa lentswe la gago, re ile ra bua ka mo lentswe la gago le re laela. Re ya kopa Modimo re bokoa mo re leng teng, re itshwarele papa wa rona ebile o re okeletse tumelo.
papa ya matla otlhe ka gare go magae ya rona re laola ke bana ba rona, re laola ke balekane ba rona, empa lentswe la hao le re ke rona re tlamehileng go ba ruta. Ke rapella motho wa ntate pelo e tletseng moya wa boipusulusetso, pelo e ntseng e sena lethabo mo go teng. Ke a e rapella ke re Modimo ka lebitso le le matla la Mmoloki Jesu, ha re rute ke wena, ba fe matla o ba natlafatse mang le mang ya mametseng molaetsa o mo rute Modimo ya matla otlhe. Mo re sitang teng re pallwa ke go fitlha, ebe wena o re fa matla re se ke ra nyema moko. Papa ya matla otlhe ba bang ba rona ka gare go magae a rona re fitlheletse e le gore re na le di-protection order tse di entseng ke mmuso wa lefifi le tse di entseng ke lefatshe le le ka kwano mo re phelang teng. Re a di phumula, re a di cancela tsotlhe tsena ka lebitso la Morena Jesu. Re re le ga maemo a kae ba jwang re a lokelwa gore re fiwe tlotla e re tshwanelang jwale ka ga re le bontate ba malapa a rona. A re rute ke wena Modimo ya matla otlhe, o re natlafatse, o re golole mo go o mobe, gobane mmuso kwa gago papa ya matla otlhe tse mpe tse ngata di re isa thaelong. Ke ka mo re iphitlhelang re bolaya, ke ka mo re iphitlhelang re abusa, empa moya o re a o cancela ka lebitso le le matla la Mmoloki Jesu. Tse ngata tse di re farafareng jwale ka ga re le bontate ba boifang Modimo, re kopela thuso mo go wena, re a inyatsa re a lla re le kereke ya gago. A wena o bonagale ka gare go maphelo a rona, a wena ebe wena o tseyang control mo nna le rona re ileng ra sitwa mo teng Modimo ya matla. Re a kopa Modimo ya matla otlhe ha re go laele, a se ka botelle ba thapelo bo ka re utlwang le ka bokhutswane o ka re utlwa. Papa ya matla otlhe re a rapela hape, re ema re le bontate, re rapella bolwetsi bo boleng teng bo botseyang maphelo a bao re ba ratang. Bolwetsi ba corona Modimo le bona bo e leng gore bo tlisa matlhoko le matlhomola, bo etsa bana dikhutsana, bo tlogela bana ba sena batsadi, malapa a rona Modimo a fela, batho ba bolaya ke bolwetsi bona Modimo ya matla otlhe. Re a kopa, re kopa tshireletso, re kopela pheko, re kopela setlhare se se ka thusang papa ya matla otlhe. Re ntse re le dikereke, ba bang ba rona re a sitwa le go fitlha ka gare go dikereke, empa lentswe la hao lona le sentsene le re tshepisa le re wa tshepagala le ka sheno Modimo ya matla otlhe. Jwale ka ga kgwedi la bontate re le bontate ba botlhe re a ema re re mo re ileng ra o sitela teng, ha ile gore morafe wa gago o tla e le ka lebaka la rona. Re kopela ditlolo tsa rona Modimo ya matla otlhe, re kopa tsena tsotlhe Modimo, re tshepa lebitso le le matla la Mmoloki le Mopholosi e leng Jesu Kriste, ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka go sa kgotleng. Amen. Morena o tseba a re tseyeng tlhogonolofatse, a Morena a go tshegofatse, a go boloke, a Morena a go phatšimisetse sefatlhego sa gage, a go itshwarele, a Morena a tsholetse sefatlhego sa gage, a go naye kagiso go fitlhelela go tla ga Morena Jesu, ka Jesu ya tshwannang ke kgalaletso le ka bo sa khutleng. Amen. Can you